peste podole românska. Andrei Savoreste, Saro Ježiš bez podole, Saro Církev bez podole Ježišovské. A pali spele mu všetké, pojďte kamel bez kráľovny. Saro Ježiš kamel na církev. Amen, Lemanuše. Sára menuje Ježiš kamel. Jako. Ojedinia specko kore spožaný. A v kepenutke tu tekáme zlalenka. Ojedinia deja týro živých pred cálo týžka šlak. A v ketetu les, tedy z úcta, a tedy spačí. Sa týre robí. Na kampo tu mengi nisa veaver vzťahy, nisa veaver veci, san orom te rovni dujčené. A zastačino. A o Ježiš máš kartu. A telo Ježiš máš kartu mende, tu má manželstvo likerla. Ano búrky, ano skúšky, Ježiš tu mende pomôže. Ale pačevo i vážu také rada, pretože zistím, že ano sa ano hriechos, meržinom tu me rada trapinom, a kamete prikerov kada, možda sam kade. Máš dajte avolo Ježiš tu menca. Oveľa ovi noláčo, tu men kam. A tu men sa ale skývien šukať, ale že je zvlášť. Šukare sa núpre, to načáram. To Ježiš tu má rečivý. Amen, už čas sa vyžiaľ, tu men mám dostu. Ale ten šukam nemá spomenúť. Naši účelky tak chvála tu malo sľub, veď chvála pred do vlasta, ženina ma tu mene, veď ťa bude lecko poženané. Amen. Kedy nám dal Savoreste pokánie, že tu mene dal pre výšľaké, písaný nerka. A sa skončí na modlitba, vtedy na mene. Veď tu menge penava sa to peno. Ale dikena tu menge Androjaka. A tu ako sa Dios tu dikea laka Androjaka. A tu len sa Dios tu dikea leska. Manga okređenja kana te stavljaju ciho, te navirušne. Ani te následníkov, mamu sa reka dá svaka na destine. Takže milí snúbenci, ak ste svoje spojenie pre zväzok manželský poznali ako Božiu vôľu, prosím, podajte si ruky. A opakujte za mnou tento sľub vernosti. Najprv ty, milý bratia, vyznávam pred živým Bohom, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, a pred týmito ľuďmi, že túto ženu, ktorej ruku držím, milujem. Z lásky si ju beriem za manželku a neopustím ju v šťastí ani v nešťastí, v zdraví ani v chorobe, ale vždy jej bude verným manželom. Amen. Nech ti večný Boh v tom pomáha po celý tvoj život. Teraz ty, milá sestra Lenka, vyznávam pred živým Bohom, ktorý je Otec, Syn a Duch Svätý, a pred týmito ľuďmi, že tohto muža, ktorého ruku držím, milujem. Z lásky si ho beriem za manžela a neopustím ho v šťastí ani v nešťastí, v zdraví ani v chorobe, ale vždy mu bude vernou manželkou. Amen. Nech ti všemohúci Boh v tom pomáha po celý tvoj život. V dôvere, že ste úprimne pred živým Bohom tento sľub vernosti vyjadrili, prajem, aby vám láskavý Boh v tom po celý čas vášho spoločného života pomáhal. Teraz na znak vernosti si vymente svoje sľubné prstenie.
a na znak vzájomnej lásky sa pomôcť. To je potlesk. Jakub Lenko a meni nejsou podávají symbolika sa kávalo, sa nás dojđene džiakana, tutke dživejas. V podstate ma dživena spolu, keď je nás tam pokáne. Ale mek nađane na sudejna manželstvo teče. A kanastar ima nasan dojđene, ale sa nie. Jakub ima nađiveš tuke tu korkoro, keď dživipen, ani tu Lenko, tu korkori tuke. Ale calo dživipen sam spolu. Online model, to je zmluva manželstva. A kada si kával švíčky sú kadegín, si kával symbolicky, predajú sa nás dojđene, ale ima na a kanastar. Sa jedno telo, sa Ježiš sa rozopredala nula. Sa nás dojđene, ale sa nie. Takže sakoš aj dali jak švíčka, bude tu, Jakub, tu Lenko, bude teda nádor. Labáre nemáš karoní, spolu, tu máre všemu zahrnáš. Amen. Ima nasan duj, ale sa nie. Še raz potlebujem. Slovo spojím ťas, pomáham už teda rozdiel. Amen. A kana, kama v tej žekino tu mege, a modina možno što mege šavika tvesera. A možno te šajďan prokoča, už ovocná, tak danas prokoča, kama v tej žekino tu mege. To preto je to vás tak. Še je už čas na borečenie?